nervio ei no ta funshoná. Dos ultimo pregunta dokter, dokter bo mester si bo tin trabou ta riba keda para riba pia sin sinta. Pero ora riba dos pia balansa. Hopi bia bo ta lèn un pia, un rudia doblá e otro un règt, i si bo ta kambia pia asina. Pero si bo tin ku hasi trabou pará, kana bai bin. Kana un un ròntji bin bèk para hasi un par di gimnastiek pòmp bo bo batata di pianan ke men no keda para para un kaminda. En bèrdat mi por imaginá mi den pakus nan nan ke pa bo para pero bo por kana rònt kana rònt den e área ku nan a duna bo wak si tur kos ta pone na lugá ya asina ku bo atenshon tambe ta bezig ku otro kos. Un kliente drenta bo ta kana su tras bo ta papia kuné bo ta yud'é asina. No keda pará anto e ora ei balansá riba un pia, pasobra nos tin e tendensia di balansá un, tin un banda di preferensia. Anto einan e problema ta bin, pasobra bo ta bai pone ku e heup ta schuin, e preshon riba e disko nan parti abou di e lomba tambe ta bira fo'i balanse ku bo por haña bo despues ku problema. Fisioterapeut t'ei pa restorá, laga bisa, un daño ku ta tin Anto e ta duna bo tambe tip pa kon pa mantené. Bo tin mester bai fisioterapeut semper bo bida, pero si e duna bo ehersisionan pa bo hasi ta bo tin ku hasi nan si, pasobra e no por hasi nan pa bo ora abo no ta einan. Dokter, bo ta kesa konta usa sete di nasa, por hasa kos kuné tambe, sete di nasa? Ami no, mi ta ami lo hink'é den salada kesei. Ora bo ta prepara un salada bo por usa esei. Ami lo, anto bo por hunt'é na bo kurpo tambe. Anto kòfi, bebementi hopi kòfi por duna bo soño? Hopi soño? Soño en general no. Cafeína normal ta kita bo soño. Ok. Ke men no ke ta duna bo soño. Doctor, danki. Semper no Aru. Te otro siman Dios ke. Bon weekend. Oyente, di forma ki tambe nos yega na final di otro programa ku Doctor Merlin Moses riba e mainta ki bo mester masha hopi pregunta mi a keda atras tambe. Trempan trempan tin ku manda nan. So, pa bo haña bo kontesta, mester un ora es programa so tin. Nos a laba e te ora full. Ora nos ta preparando pa Tribuna Popular cu ta next riba e mainta aki. Cu nos ta bay cuminsa cune pa bo. Na continuacion, Tribuna Popular. Patrociná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center y Flow Curaçao. E e, ya kaba mi paketenan yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ke mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostele pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, Yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bo keda bo. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo ofisina di futuro na Mosafil Business Center. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo hybrid mobile plan. Bundle bo internet di cas cu bo hybrid plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tantu en Tina Stock. I nos te, nos te. Tribuna Popular, bibu manera bo acostumbrá. Awe si awe seru no ta kai, motibu ta pasobra mi yu ta bai Holanda awe bek. Awe ta kai fe mi wowo, bo mensahe nan. Bo ta acostumbrá tòg masha lihe mes ora ku e yu ta ei. Segun bo e ta ei pa keda, te ora bo wòrdu di shake ku hey tende awe mi ta bai bek. Ya, si ta asina di moda. Hunto ku nos awe mi ta Romoldo. Bon dia, bon dia di mi parti tambe na tur nos oyentenan. Nos ta ei om djasaba riba tribuna aki pa wak kiko a pasa durante siman ku ta kabando aki. Sí. Manda bo homber ku ta krea barba bo. Alison. Bista. Nos te, nos te, nos te, nos te. Bon dia, bon dia a tur presente. I tambe nos hendenan na kas ku ta klabá pa skucha Tribuna Popular. Nos por wòrdu skuchá tambe riba e kanalnan di kustumber. Dus tune in na Entrevista Ku. Nos ta on. Señora Mechitas, bon dia. La dama de rosa. La dama de rosa. WD 40? La dama de rosa. No, tambe ta reclama tur siman e portanan cu ta kiek kiek ora cu drenta. Oyente, felis mainta, felis mainta na mi coleganan tambe den studio aki nanan. Pa nos un placer mas cu claro riba djasabra aki di tei un bes mas manera Romualdo ta bisa nos ta riba tribuna aki. Pues never a dull moment n'e pais aki, dus nos ta kontentu pa huntu ku bo. En todo kaso wak bek, mi mes siman aki tabata un siman ya, asuntu di partidonan ku ta bai elekshon a sali, mira aki ta masha hopi app mi a haña ki mi ta kere mi pronostikonan di elekshon, mi di Hesus sea. E hendenan ta kana trempa aki. Sí, sí, hopi hende buska opinion kon bo ta kompar'é ku bia pasá, e kandidat, ken. Dieshete partido, no? Bueno, nos ta mira pa dje sowieso, e ta parti di e programa di awe, pero mi di e e, pa tòg bin bèk riba algu ku sigur mi ta manera, oh, e kos ta, e kos a kohe un kaya tòg si aki. Si mi tin ku resumí e siman den dos palabra, uno ta lista di partido. Anto e otro ta bashí premi. Hopi sèn Pero nos ta papia over djesei tambe. Ey, ayer mi a komand'é ku ta tin un schoonop den Pietermaai. Polisnan pa na pòshi pone regla ku òrdu. Señor Elario, un hende a manda fin mente trabaho mi sa mi honor na hendenan ku ta hasi kos bon. Semper ta reklamá polisnan, anto ora nan traha nan trabou debidamente, nan ke elogio tambe. Anto by desa, señor Elario bo ku bo tin ta haña elogio di ku a stand a para pa algu ku yu Kòrsou ke pa bo para p'e. Ami ke mi mèk riba dje paso si e òrdu di desensia tabata despues ku na Fuik si a baha riba juist tabata tin un un segun mi ta tin un starcha na e bishita di Pietermaai ayer ei pasobra op gegeven momento e komparashon a wòrdu hasi tambe ku na kos na eventonan lokal si ta bin wak ku outonan ta mal pará si ta bin wak outo ke men kaminda bo tin un Pietermaai ku tur siman tur weekend ta trobe e fenomeno ta tuma lugá pero ta Fernando no oído na e reclamo di pueblo. Sí, sí. Anto a, mi, Ke pasa na mi, mi, mi ta bisa eh, lo cortés no quita lo valiente, ke men ku ta asina tambe ta great. Pasobra eh, bèrdat bo ke evitá en todo kaso e e impreshon ku lo tin hustisia di klase eh, di klase na Kòrsou aki ku um, riba nos mes hendenan si nos ta kla pa pa para skèrpi wak anto djaya banda nos ta nos ta sera hola ku nan pasa. Shana mi ta mandando e lista di Pasobra tur tene e listanan di e partidonan. Sí, mi sa hende, sí. Kabe mand'é awor, oké. Un oyente bisa mi kaba aki, si bo a e listanan, kora manda nan pa mi. Sí, mand'é p'e. Danki na Kapi Betorina ku kabe mand'é bèk pa mi. Pa mand'é pa boso. Angelo bo tene? E orario di entrega di lista. No, no, no. Juist, no. Esaki ta e orario di entrega di lista. E hendenan riba e lista no. Claro. Un, dos, tres di cada lista. Si Un, dos, tres. Cuatro, cinco, seis, sabe? Cuatro, cinco, seis. Tin un lugar di shete abril, un partido ahí. Sí, no como ni. Ah, Dios. Si bo ta un partido, bel nos, nos ta misiene. Nos ta menciona todo lo. Si bo Tin ta un partido, tin vacatura ainda. Tin vacatura ainda. Sí, contra nos, nos, nos tinan e prome tres na sigur. Por ta a mi ta ki nan ta scucha. So, si Ma Angelo a menciona un breaking news hoy. Sí, ta keda pa mi. Tribuna Popular. Sa grapevine stress studio. Mas oro, tu ainda sa, mas oro. Kisas den despues na dia na pos caliente. Candela grrr. Tem nan, sí. Candela grrr. Candela grrr. Grande que son de Los Ángeles. Bo di hasta isamenti pareu. Tem nan. No, ese pareu ba, si ya acaba. No, no, di hasta por isamenti pareu que que queremi. Entiendo que es sorpresa, ¿verdad? ¿Cómo que te dirá? No, ta bai, ta bai, ta bai. Bo sa, ta politico nan ta ta hasi e cos caliente. Sí, tin ora ta un sensacion tambe, no? Ku ta kere den e temporadanan aki, pasobra bo sa kende nan ta. Sensacion. Sí, abi tin un politico envolvi. Ki boso anda pensa di e sistema di Sint Maarten kaminda un tin por ta unda bo ta riba lista paso ta re. Representacion di pueblo. Ami, ami, ami. Buta e lista a base di e voto personal anto asina bo ta drenta parlamento. Ami tin un bon brother ku tin bon sèn. E ta hasi bon kampaña pa mi. Shonan, ami ta kontra. Ami ta gana. Ami ta kontra. E cosa ta hopi peligroso. E cosa ta problema so ta trece den un partido. Ami ta considera Alison. Ma mi digo nan biaba santo ka na. Pensé que La fracasado total. Manda mi poner, pero bo mester ke ke pasa. E gobierno dura net 54 dia. Sí. Dus. Laga nos laga Alison splika su progreso. Ami si ta completamente pro, ta mi ta lo mi ke pa bo splika bo parti, mi ta bisa bo. Awor aki e competencia no ta e for awor aki. Bo ta trese competencia den kas. Ta abo ke esun riba lista bo, bo ta mata. Bo mes ta mata esun pa abo biba. So na e sen no ta un grupo di hende ku sen tin ku tin partido. Anto e tin mi parti e sen sun tin sen ku tin den riba e lista. Nan mi splika, nan mi splika. Abo ta mir'é komo un un asuntu di kampaña. Bo ta konsiderá ku ta e kampaña ta desisivo pa. Wak kiko pasa na Sint Maarten. Sint Maarten su gobièrnu dura mi kasa dos siman. Pa motibu ku tur e sèn ta sirkulá riba hende riba lista mes. Nami, nami, nami pone asina aki. Nami, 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 bo orienta na bo komandé. Mi tin un bon sponsor, anto mi ta number dos riba e lista. Mi tin un bon, of number uno mes, number tres, number cuatro, anyway, doesn't matter. Mi tin un bon sponsor grandi ku mi a trese den. En bes di trese den pa partido, ki mi ta hasi? Trese pa mi mes. Mi ta trese pa mi mes. Mi ta hasi masha hopi propaganda mes, anto mi ta saka mi mes pasobra mi sa e orinanan. Because esun ku mi konosé ku tin plaka ta sòru pa ami drenta, anto esun ku e fonan ku por hasi trabou pero ku partido a pone number dos no por drenta pasobra ku number ocho tin bon connections ku hende ku tin plaka anto e ta drenta. Ok. Nan mi splika dikon mi ta kere, anto e ta vanuit e pensamentu di mi kon un parlamento ta supos di funshoná i di ta wòrdu eligí. Si bo tuma na kuenta ku parlamento ta representashon di pueblo, ke men e ta bai pa loke e pueblo ta pidi komo su representante, anto ke representashon ta bon òf malu, Esei ta loke pueblo ta meresé ta haña, ke men p'esei nan ta bisa bo tambe ke men ke pueblo tin e abilidat di skohe òf nò, ta e pueblo su su prerogativa. Loke bo ta sintá kuné na e momentu ei ta si ku manera nos ta bisa bos di pueblo ta bos di Dios, ku di bèrdat e ora ei ta ora pueblo a sali bai e urnanan elektoral ei pueblo a papia si. E representante ku bo ta haña bo ora ku na e representashon ku bo tin den parlamento ta dor e pueblo el a keda elegí sí. Awor ki ta pasa? Pasobra loke bo ta haña awor aki tambe ta así, laga nos ta hopi sinsero tambe, hendenan ku ta riba lista, ku na un momento dado kisas kiko por haña dies voto, mas haltu riba lista ku kisas uno ku pueblo a rekonosé ke men kisas den su trabou diario kisas e konfiansa ta muchu mas haltu ku di e persona ku partido a konsiderá ei mihó pa pa drenta parlamento. Ke men e ta e pa ami e ta un kos ku mi ta konsiderá ku sigur sigur ta nesesario pa bo bai nan. Eso sí, Edukando bo pueblo tambe pa komprondé e sistema, ke men e ta importante pa bo splika bo pueblo, tende ki un ta un ta propaganda, un ta billboards, nos a mira tambe si mi ke ta sinsero, nos a mira di elekshon pasá billboardsnan enorme di partidonan tambe ku na final di kuenta ku tur e sèn ku a wòrdu invertí ei, ora ku pueblo a yega urna un otro un otro gai a kanta. Ke men mi no sa si mi ta di akuerdo semper ku ta e loke bo a hinka den kampaña ei bo ta haña bèk, ni ora bo mira hende na tur e eventonan ku ta keda organisá. Pasobra mi ta kere na final di dia ora e hende ta pará den e hòki ei, den e urna ei, e kos ke ta yena ei e ta sagrado, e ta e ta e ta e ta e ta als het goed is dan e ta e ta anónimo. Pues e desishon di e persona ei kua propaganda ku bo a hasi, kua sèn ku bo a invertí, na final di dia ta pueblo ta bai papia. Mi ta mi ta komprendé loke bo ta splika tambe sí, anto sigur kaminda bo mira ku kisas bo tin pueblo ku bo ta pensa ta fásil pa manipulá, bo sa ta ta marketing, anto na final di dia nos tur sa bon bon ora bo mira propaganda di Coca Cola, ora bo mira kimen ta kosnan ku ku ta probá tambe sí ku ta yuda. Na momento ku bo ta bo ke bende un produkto. Mi ta di akuerdo ku bo ponencia. Mi ta kere ku ami ta deskonsehá e kos ei. Mi ta mira e peliger di dje, p'esei ami no lo tumi, ami no konsehá ningun gobièrnu, partido pa nan kuminsá ku e sistema ei, ke esun ku haña mas voto. No, partidonan mester kuminsá buska hendenan ku ta bale pena subi un lista. Kua kapasidat, e partido tin ku train hende, yuda nan promé pa subi lista. Bo ta kere nos ta bai bai einan bek, Alison? Einan nos tin bai. No, pero bo ta kere nos ta bai. Ami ta puntra gewoon mirando e desaroyo awor aki. Realisticamente mira. No, wak, si bo ta popular den komunidat, bo sa influencer, kiko ta, sin sa bo kapasidat riba. Di bo manera Alison ta bisa, mi ta full di akuerdo ku loke Alison ta bisa. Wak, mi por ta popular, pero loke ta kabes bashí di riba asuntu di gobernashon, mi sa nèt nèt nada. Sí, anto, anto, esei ta Pero awor aki, pero awor aki bo ta hañando ku samen ku listanan ku a wòrdu komponé gewoon, supuestamente vanuit si hende por òf no por, bo ta haña bo ku un parlamento ku mi ke men semanalmente, bo sa mete bisa aki den. Ni un ta un. Ke men, e ta un kos ku mi no sa. No, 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 pero e Na mes ta bisa. Na mes ta proba, anto parlamentario. Na mes ta bisa. Sí, pero awor. Kritika parlamentario. Sí, pero awor. E e e. sintimentu ta biba aserka nos, asiko nan mes ta kree. Paso si bo mira kon nan mes ta kritika otro, bo no ta ega prepara reunion, etcetera, etcetera, ta kosnan konkreto ku parlamentario ta sali bisa di parlamentario. No, pero e nivel ta bou, e nivel ta bou si, Romualdo. No, no, mi ta, mi ta, mi ta, Bo mester ta ni eksperto politiko pa bo sa ki nivel ta bou. Pero e Mi ker reakshoná kòrtiku riba Alison ku bo ta bisa bo ta trese e e guera di partido kontra partido awor bo ta trese paden kandidato riba lista kandidato riba lista pero e guera te kaba awor aki ta p'esei forma lista ta problema tòg. No, ma un kuestion di ami no ta tuma mi no ta tuma por ehèmpel Number tres, number seis, bon, number tres ta semper bai lo lo ta un persona ku di konfiansa di e lider, un, dos, tres, den den kuater ainda ta keda un konfiansa di lider, despues di ei bo ta kuminsá haña ken ta bai number sinku, ken ta bai number seis, anto ene ta kalkulá, hey, si mi tuma number kuater mi e chèns pa mi yega parlamento ta bira skars. Si ta pensa, pero por por ehempel por di MFK. Pero si bo wak awor aki e schuifmentu ku bo ta mira, ke men a mi mi ta haña ta un engaño pa e pueblo aki ku mi ta bai mi ta bai vota pa parlamento, anto na final di dia e nenan ku supuestamente mester tabata mi parlamento ta schuif op bai bira minister, anto ta otro hende ku. Si, MFK, nan tin bo ta bo ta kalkula ok e partido a pasa aña 9%, anke ta sinku sigur, bo ta bisa ok, na e schuifmentu mi por ta den, mi tuma shete den Afrika, mi ta den. Pero si bin un seis, mei mei ayi, bo ta bira ocho. Sa bo ta kaptando? Si na, si na, si na. Si nan bin un mei mei, un hende ku no ta den partido mes, a kai for un parachute, a kai bin ku bo dilanti, bo ta bo ta disi no, mi bai number ocho, Pasobra mi ta fuera ei, bo ta kalkul'é, bo ta sinti problema. Mene kos ta, mi ke drenta pa noi, den mi ke ta. Sí, klaro. Sí, den mi pida dushi. Man, gapsa, gapsa, ma bisa, ma bisa. Pero e guera ta e awor aki, e guera ta e awor aki den e partido. Mas campanada di guera. Pero, pero. Bo no tin don e trabou. Mi no kontrolá ku bo ta bin tras si òf no. Tin kantor por ei den ta será konstantemente e no ta yega. Bo ta parlamentario si, bo hende e 12 y mei. Para limpia, no? Tin hende, tin hende no ke, tin hende no ke pa, pa, no, tin hende, tin hende, tin hende a, a prohibí wersternan drenta den nan kamber pa limpia ku kos. Imagina bo kon leu e kos tanto, apenas nan ta yega trabou tambe. Ke men di, bo sa ke kos ta. Ke men di, wou, bo tin un bida di kuater aña, di dri, dushi. Bo sa kon bin un reunion pa diskutí un par di kos. Pero mi punto e ahorita ta importante pa pueblo por reken af ku bo. Pasobra kita pasa, kita, nos ta volg. Awor aki, manera bo ta bisa, tin parlamentarionan, manera bo ta bisa ku nos a mira riba lista, nos a mira, nos no a mira perfilá mes, nos no a tende di nan, nos no. Ultimamente nan ta sali dos tres comunicados. Pero no, tin parlamentario ku bo tende nan stem na radio of uno ku ta Bo sa ta ken? Bo sa ta ken? Bo pensa un cara na e stem. Pero laga nos ta franco, no? Laga nos ta Juist. franco. Anto pueblo mester por reken af ku bo. Anto si ta partido ta keda buta bo riba lista, bo ta bai keda bin parlamento kaminda ku pueblo masha dia la bisa ku bo no ta sirbi. Si Anthony Godett ta su boka papia, no? Tur hende sa ku ta ken e ta. Anto anto esei si ta algo ku mi ta. Pasobra ku e ta nifiká algu den parlamento. Si ta riba lista di MFK tin hende awoki ku nunka mi no a tende papia na radio hoyer. Cuando mi ta skucha radio hoyer konstant. Nunka mi no a tende un Tur entrevista. hende papia si, pero ta un bes den kuarenta bo ta hende. Ami no, ami no, si. Tiene. Wa, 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 bo mi por bisa un Jimmy Durán ta papia konstant, un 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 Ramon Yeung, un Ramon Yeung ta papia konstant, bo bebe Pero ku Chito ta lider di frakshon, mi mester sa di papia. Si e ku sta papia, E ta lider ainda? Alsjeblieft. E pregunta mi mi ta Gilbert Durán ta lider ainda? Dikon? Di frakshon? Dikon? Pa parlamento te ta lider di frakshon. Mi sa kiko bo ke men. Ma ki batende ku nos no sa? Mi sa ki spekulashon bo tin, pero ami ta loke tin riba papel. Por ta tin schuifmento tambe no? Ken di ken pa ken? Di su dilanti no. Bo ke riba lista? Claro. No, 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 pero awor ki den parlamento ta lider. No, te ta lider di Sí, no, sí. Te ku awe. Ofisialmente te ta lider di frakshon. Te ku awe. Pero ora lista bira bira kla. Seis seis ocho siete no. Pero ta bin wen su dilanti. Entonces mi sa ke ta bai apsete. Yeri bo bisa mi? Oh, spekulashon, spekulashon. Spekulashon, spekulashon. Ai, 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 ai. No fluit, no fluit, no fluit. Ai, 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 ai. Pero diz un pregunta mas así. Amo kere, amo kere. Tu kos mi tiro. Pero amo kere ku partido ya pasa, ya pasa. E ta kuadra si ku e maneho di partido di bia pasá elekshon. Bo ta kòrda? Di kon nan tene un par hende afó? Di kon nan tene un par hende afó? Si, ta tin un par hende ku nan a tene afó. Bia pasá? Bia pasá. Riba bo nos Pero mi ta kere, mi ta kere, wak, i bia pasá e tabata oportuno tambe, pasobra mi ta kere bo tabata tin, um, Awor ki sinta mas limpi. Abli? Awor ki sinta mas limpi mas. Pa mi ta konsiderá un hende a sinta su kastigu, minister le no por bira, nos a mira parlamentarionan konvikto awor aki tambe sintá, ke men no laga nos hasi manera kos ku ta un algu nobo esaki lo ta. Mi ta konsiderá ku MFK. Abli? E meneer ku tin strafblad, no, juist no tin strafblad, Pero ku ta tin ta den afspraak, ora manera ku e no ta bai bini. No, pero pa ami no ta bai, wak, kòrda bon, tin un diferensha entre parlamentarionan Kua, kua meneer? i Ai no, Romualdo, ai no, Romualdo. Señor Bram, su nomber ta wòrdu menshoná ku no ta bini mas riba lista. Mi no. Guarda pek kaba di anuncia su lista bo ta tende. Amo tende prome tresnan sigur. Ya tres no fácil. Prome cuater tambe sigur. Un dos tres Ama ama e prome seisnan. E ministernan ta bin prome. Number cuatro no. Si, tur minister, tur minister. No, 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 presidente di Staten mes number cuater. Presidente di Staten ta sera e lista. No, no yo, number cuater presidente di Staten ta. Prome ta pek pisas. No, pero no, ta bin tres minister, e ta bin un kiebro, anto e ta sigui. Numero seis ta tin un problema tambe, ku no ta minister. Numero seis, numero seis no minister, tin e sinku na e botaya. Numero seis ta wende djafó, numero seis ta wende djafó, despues ta bin wende di Staten na toka bay. Ai ai ai. Ja, Nacional ta uno. Si ta pende nan gusta puzzel na cas, dal bai. Nacional ta uno. Seis, na prome seis ta kla. Prome seis ta kla, si. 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 Shete tin un vacatura aina. Si, si. Tin un hende cu peso. Johnny, Johnny Isabella tabata numero shete bia pasá. Mimi, Lisandro, Sheldry, anto. Gai di banda ariba tambe. Elvin. Sinku ta ta keme Alvin. Alvin konfirmé seka mi pa mudre di aire. Di ku si no sinku ta numero seis ta Gwendolyn. Gwendolyn. Si. Kon ta para ku ya no no mi ta kere ta oportuno pa pregunta um pero en todo caso um Kon kem ta bai ta? No komo digo na permiti Gil na dos. No, no, no. Gil ta seka Gil Ricardo no. Seka Gil. No, no, no. Gil bai seka e miho Kòrsou. Korekto. Si, no Kòrsou e miho, pero e miho Kòrsou. E sekretario di direktivo di e di e partido di. Di e miho Kòrsou, no Kòrsou e miho. Unda Gil ta presiso? Unda ta? E miho Kòrsou. Promé ku elekshon yega, unda ta meta? E ta E ta na Kòrsou, pasobra tur e partidonan ke ta den ta Kòrsou. Trabou pa Kòrsou, ku eseinan. Si, no, e tabata. Ami, ami, ami. E ta awo ku e organisashon di Chivo Ricardo. Mi ta kòrda e nòmber di su mama. Ora bo ta bin aki bo ta bin hoyer aki, bo ta mira bòrchinan grandi nan. E lider nobo. E lider nobo di Kòrsou. E billboard ta bisa. E partido Kòrsou di Kòrsou. Si, si, ku un trasfondo ros, manera e blusa di. MFK lo ta contento, no? Presidente, presidente di e e organisashon E Mihó Kòrsou ta de bawa aki foi SSK ku ta presidente ta kome Sint Jacobs ta presidente di E Mihó Kòrsou. Bo mane? E ta presidente di E Mihó Kòrsou. Te gai di FKP? Tabata. Tabata. Tabata un tempu den Sebi. Sebi. Ok. Si, e ta e ta presidente di partido. Entonces Gil ta riba e e lista di Secretario. E Mihó Kòrsou. Ami lo gana mi atencion ta e partido pa pensionado. Ken ta ken ta dirigi? Itian Ken ta Rosario. ken ta den e partido? Itian Rosario. Eh? Itian tabata subi lista bo misami? No. Ta ki esei? No, misami ta ken? Nan di tin un Virginia ta bosero. Bo bende bo. E kos ta un kos skondí, pasobra Sí. bo no ta entiendo nada nada di e partido ei. Anto juist tin potencial, no? Sí. Korekto. Hopi cliente. Korekto. Hopi cliente. No se E nomber ku bo a tende si e ta poko nek dor. Si si esun abo tende, laga keda tin nan. Pasobra bo e konfirmá. Bo e konfirmá. El a lansa un fastball ayera den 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 noticia e persona ei. Ok. Pero en berdad mi tambe ta ansioso so mi ta kere partido sigur lo tin un derecho di existencia den e tempo ku nos ta bibando na Kòrsou aki. Pero e ta bai depende hopi berdad di ken ta e e personanan riba lista ei pa bo haña mane un idea si ta kos ku bo tin duna bo konfiansa, ta kos serio, ta kos ku bo por spera sierto nivel fi dje òf no. E ta nos luga. Par, bo sa tende algu di nan, pasobra bo komende ku a ta sinta ku e muchu'e di Domi, kami atrobe. Ana Maria Ana Maria Pauletta. Ku ami sigur pa mi ta numero dos e ta e ta ba e ta merece e ta Ta merece wende ku a numero dos. profilá tur ora bo ta tende su E nèm ta tambe. e ta e ta gewoon manera bo ta bisa Romaldo. Porque par su singunan te awor aki, te awor aki, bo bin cambio, porque par su singunan te awor aki. Ban, los nan. No, no. Quincy numero un, Shain numero dos, numero tres ta Luigi, numero cuater ta Pauletta, numero cinco ta Cruz. Esey ta prome cinconan cu bisa bo. Esey ta prome cinconan. Den secuencia Den ey. secuencia Den secuencia ey. Te awor, te awor. Mi ta entende, mi ta entende. Te awor Ama tende cu aki. Shain ta numero dos, locual ami ta bisa bo francamente, pa mi Ana Maria Pauletta merece numero dos direct despues di Quincy. E ta, ma e ta profila, cu tur respet pa e lider, ma e ta profila tin bia mihor cu Quincy mes. Uy. Como así? Din... Luigi ta un loose cannon. Bo ki numero bo tin, Angelo? Luigi tres. No. E ta lider campaña tambe. Luigi ta tres. E ta lider campaña tambe. Ah? E ta lider campaña tambe. E ta lider campaña, sí. Pero no nifica cu mester ta cosa. Awor mi bisa bo, awor mi bisa bo, te na e momento aki ta e volgorde, te na e momento aki. Mi sa gira, mi sa gira aki. Wak, laat mi pone asina ki si, mi ta kere ku bo tin e parti di pre-elekshon pa bai ainda, ke men mi tambe a keda, mi tin ku bisa sorprendí di e kantidat di partido, ke men e laval, e laval mi tambe hopi tegen, pasobra mi a spera ku nos lo a bai un elekshon un tiki mas ku ménos opshon, pasobra e e loke nos a mira ku rèst zetels den e último elekshon ei tòg, meh. Pero Bo, tal bo, vez bo. esei ta táctica. Mi tambe ta sintiende, mi tambe ta sintiende ku aki aya hasta bo a komprendé tambe tin sierto partidonan a keda Grandi, stimulá sí, sí. pa dor di partidonan grandi pa hey bai elekshon. Kisas ku speransa ei tambe ku bo no ta sa ki asiento anto eri atrobe e e wega di rèst ta bai sigurá En todo caso e un reparticion atrobe di asiento favorabel pa e partidonan mas grandi, no? Abo no ta Un kere cos ku. a dal na mi, sorry, un cos a dal na mi cabeza ayera den un conversacion ta, mi ta corda cu a sostene gobierno aki pa e no cay, paso tabata tin partido cu no a cabe prepara pa eleccion. E cu ya bolbe resona den mi Den bo cabes. cabes cu bo ta bisa awor aki, hm. Awor mi ta comi si. Pero, pero mi ta kere e ta hopi importante pa pueblo den e parti ey di e pre-eleccion, e votonan cu lo tin cu bay duna pa wak si e partido ta pasa pa pa final. Na nos yebe awor aki den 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 un terreno deportivo cu wak cu di semifinal nan ta pasa pa final. Si, si, bay cu nan ta bay play-off. Si. No, nos ta. Mi ta kere ta importante pa pueblo den e kaso aki ta tambe serio den e dunamentu di konfiansa ei òf den yuda e hañamentu di e pase ei pa final. Pasobra mi ta kere si ku djis bai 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 sostené lista, bai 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 vota, ke men e ta importante pa e pueblo komprondé ku ora nos ban elekshon shonnan ku nos ta kere ku e partido ku di bèrdat ta bai saka asiento laga nos sostené by all means. So mi no ta kontra e partido nobo tampoko si, pero tin momentonan tambe ku nos sinti gewoon pa nos mes un ratu duna un señal kla ku tende ki wantu ratu pasobra na Sí, momento di nice elekshon try, pero nos bo no ta maya nos nos Sí. sosten. Ami ami ta mi ta kompartí Nos bo mester mi ta sinsero gewoon kompartí den bo esei komo opinion. komunidat tambe no duna ilushon kaminda ku ora di vota bo no ta bai vota pa nan. Sí, sí. Un remarke ku maya via di app ta ku kòrda tin e Parti si di voorkeurstemmen, dus si bo al un bo so. Ku bo saka bo mes. Si, bo saka Si, bo pero e mes, anto kuater mil si, voto pero ban serio. Teoreticamente por. Si, pero hopi bia bo ta haña ta personanan ku a perfilá kaba, Si, anto hopi bia ya sea komo hendenan ta minister, ya vota sea. riba lider. Dus, Juist, juist. anke mi ta mi ta bon ku bo, bo ta number sinku, mi ta ku bo partido, ma vota pa pa lider, pasobra Yes. Den pasado, Angelo bo ta kòrda, ta tin un hende ku na su urna mes e no haña niun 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 voto paso el a vota riba lider kere ke ta popular den su área ei. Anto el a. Ta tin un hende tambe ku ta riba lista di Nelson Pierre un tempu, e so a vota pa su mes, niun hende mas, e so a vota pa su mes. Si, dus bo tin bo tin e kasonan ei. Dus tin bia bo ta kere bo ta mas popular ku realmente bo ta. Ui. Nan mester laga huisdierennan vota, vota, vota. Pero laat no Partij voor de Dieren nu hoor. Paso nos a cabe conta tur e huisdierennan toch den censo tambe, awor ki bo che bo cacho tambe. Dus kachó sin chip e ta indokumentá, e por vota. Pero ya, Esei otro, ta wega. otro, no, no siman ku ta drenta aki, siman riba dje e ori lo bai tin e, e entrega di lista aki, anto nos lo mira ta ken ta e karanan. Siman aki, siman aki nan, Maria nan ta anunsiá. Ok. E lista. Ya kaba nos lo kuminsá haña e. Pero no manera hay pasá ku net na último ora tabata na kareda pa buska otro partido. Bo por haña, bo ke si Bo siempre. por haña. Mi ta kòrda tempu mi ta ten un partido grandi un tempu, anto e strategia ta ku ta un ora mardugá, por ehèmpel e anochi ei, ta tin dia bintidos, di tin lugar di bintitres, dia bintidos anochi manda un ora mardugá nan ta bai bisa bo ta diki bo a bira number dieseis, pasobra mester a schuif un pa un dama promé ku bo. Bo ta cooperá. Pero si na e momento bo bisa cu no ta kiori. Ok. Sí, sí, sí. Bo tin ente e ora Dus tabata tabata un ehercemento di presion. E ultimo ora bo ta yasa pa invita, pero tin partido ta nos ta tin confiansa cu hendenan cu tur a bisa ta ok, e ta pasa partijraad. Kla. Kla, por bai. Ta bon pa hende nan sa tambe no ku e entrega di lista ta lugar dia 23 ora ta den Skalo. Korekto. Ta bon pa hende nan sa den Skalo. Ke men di tur grupo partidonan ta bai bai reuni na Waaigat. Anto di Waaigat nan ta sali kana dilanti Movies ei pasa dilanti Banco Maduro subi e Ku brug brass di band Skalo ku ei. kiko manera Ta ta. pa Faradastraat ei kapa lora drenta Skaloweg. Bo ta yega na e e Conseho Supremo Electoral. E mi ta e kosnan leuk di e folklore di nos di nos pais si eh. As un Pero entrega di lista ta pero bira ora bo un yega e fogo tin keda Sí, e fogo tin sí, keda sí. para si e fogo tin keda para Bo no puede bai paden bo e nan bai paden Dos hende dos hende bai. Dos hende. No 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 dies hende por bai paden dies hende. E partido un pa kada un partido? Kada partido dies hende bai paden. Ok. No mas dies hende so ta bai paden bai partido. Na otro banda no ta asina toch? No, mi ta kòrda na Kranshi cuando e por a drenta. No, awor aki dies hende por bai paden. Dies hende por bai paden. Sí, sí, ta, ta, ta un grupito semper por a bai paden, pasobra kòrda ta tin um, Sí, no, pero antes partidonan nan ta ta bin ku drenta den brass kura band. Kranshi ku Sí. drenta awor aki bo por drenta den kura di Conseho Supremo Electoral. Bo drenta riba kai po den Skalweg. Ta bai sera Skalweg tambe pa un parti. Den kaso aki, anto eri dies hende di kada partido por drenta. No preocupa, partidonan ta sòru pa entertainment tuma tantu lugar pafó. entre nuebe or pa kuater or. Si kuater or mester sera. Si ta lei. Ke meni nuebe or pa kuater or ta entrega di lista. Ma e dieshete partidonan ei ta den e oranan ei. Por sali un partido mañana djis ke di Alison bisa e kore yega, por sali por kore yega den e e parti aki drenta e momento. Durante horario ei. Si. Esei ta e kos. Dikon bo a sospecha? Bo ta sospecha ku mi ta Bo nan a puntra mi si abo Madisa Hayer ku Camilo Trifra ta riba lista e parsi of no. Nan a skucha bosan djara den shap i bosan ta hel hel djara soña. Riba lista di par? Si. Pero si nan brua di mi. No, ta asina nan asina nan a manda puntra mi. Pero si nan brua. Mi sa precies kiko nan a puntra mi. Pero si mi tin decepciona nan. I den tur esei ya un hende ta puntra mi ke a keda ketu rondó di e ministernan. Nos yu komprendé ora ku no ta bai bin minister pa señor Jesus Leito ni pa ken mas? Ke men Kem tin un kandidato. Kem tin un kandidato. Kem tin un kandidato. Ke men ainda wor aki. Ke men ainda wor aki na januari. Mi por bisa bo ku e fam pero no pensa riba otro hende. Ok. E ta jefrou, e ta un jefrou si, e ta Rosendal. Pero no Elsa. Ok. Ku ta kandidato. Ya, mi ta kere no sa ahorita ken tambe, no? No, no sa ta ken. No Elsa. Pero kiko a para di e kandidato di Zita? Zita. Bo sa tende kiko a matende, ta berdad kiko matende ta ku Bo sa tende Ah, no loke ku a si este. matende? Si, voor de raad. Bo sa tende No si este. Bo sa tende loke a matende ku SK. Zita lo a kosa? Ku Zita lo a haña un puesto riba MFK. Si mi a tende ku el a haña un. Puesto riba. Rumor ta kore. Rumor ta kore ku el a el a haña un loke nan ta yama e preferi anto e tin ku sigui. Pero ku bo ta kere rumor ei? No sa. El a bisa ta transparente. Djesdos dia, djesdos dia nos ta sa. El a bolbe pasobra mi den conversacion den pasado bisa mi e ta cla awor si edad. Bon, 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 bon politiconan trobe. Bo sa bo ta bisa bo ta enegen bisa bo ta cla nunca no bisa bo nunca no bira nunca. Pasobra segun e ta bay e smak ta drenta trobe, e cos ta drenta trobe. Anto ya, mi a comprende cu e ta confirma numero seis. E no ta confirma. Pa partido mes, pa liderazgo. Pero e a konfirmá na su hendenan ku e ta number seis. Ok. Konta para ku señora Joan Genaro den tur esei? No, e digo den ta bai. E si a e si a indiká ku. Den si mai, den entiero di Ariad su mama, anto ku el a nos ta papia den grupo i nada, anto el a bisa no ku e e no ta bai ku e ta hasi hopi kos sosial, e ta bai traha su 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 kurikulo pa por mustra rei tur e kosnan ku el a hasi ku hende ku nunka bisa loke un aruba bisa siman derechi no sa, e ta bai mustra tur e proyektonan ku el a hasi. Den e kaso ki sinku ta tin bai den publisidat ku ne pero e no ta bai den e no ta den politika. Kon bon dishon. Kon kon ta ke stroi meti sèn? Tin bashi premio available ainda? Bo ta ku den sèn. No, ami ta ri otro kos si, sorry. Ke baril ta sin fondo. Ablief? Ok, tu se acaba segun mi. Ne mi ta bai geef aan ku mi tambe ta bashí paso ken ku geef aan ku nan ta bashí bashí prei mi ta kai. Wak, E ta masha hopi instansha Angelo. Wak, mi tin ku bisa, mi tin ku bisa nos a bo sa ti ora den bo den bo siman bo ta topa hende bo ta papia mas ku klaro mi ta mi ta semi ambtenaar mi ta kompleto pero Gelijkgesteld? Ya, dus den e kaso ki nos ta nos tin bo kombersashon anto Bo sa parti tòg ku ta bini dilanti ku mi ta haña, anto mi ta bisa ya e ámtenar mi ta kere ta mir'é tambe. Leuk en aardig un bashí premi awor aki, pero despues ku nos a mira e indeksashon yega, loontrede yega, anto laga nos ta sinsero kosa ku nos tin gewoon derecho riba dje, ke men no ta un fabor a wòrdu hasi, ta gewoon normalmente parti di bo pakete laboral ta ku bo ta haña esei. Ke men nos ta gradisido tambe si ku esaki a keda konkretisá. Sin embargo loke nos ta nos ta mira komo preokupashon hopi grandi awor aki ke men en todo kaso den e gruponan ku ami ta mi ta papia kuné ta e nos i nos nos a papia siman pasá tambe e subida den kosto di bida ke bo ta mira ku bo indexering a bin bo loontrede a bin pero un ta manera kos ku bo a sinti un alivio si no. Pasobra e no a kompensá e inflashon ku bo ta biba. Korekto, bo ta bibando un inflashon gewoon asina grandi ku momento dado bèrdat e konan ke wòrdu di trèk règt ora aki, pero bo ta sinti gewoon ku mesun kos bo ta den un den un struggle ke tu bai. Ke men e e e importansia eigenlijk i nos ta nos ta spera esaki tambe di nos gobernashon ku na momento dado ta ban wak di ki manera por hasi e kosto di bida aki bibabel pa e yu di tera aki nan. Pasobra awor aki mi ta imaginá ku e turista ku ta bini ku su dòler, ku su euro ta ta survive. Sí, sí. Pero, Pe, pero nos, e, e, nos masha pagabel. Korekto, pero e hende ku su sueldo mínimo, e hende ku ta kemen, kon nos ta hasi ku nan aki, kon nos ta biba den e komunidat aki den e dia a dia ta importante si pa no pèrdè fi bista. Sí, Kemen. anto Bob di su kos ku ta hopi importante ku mi kier a para ketu na dje, ta bua Dunamento e kos ku derechi. Dus esei so mi kier a añadi. No, pero wak, nos, e punto ta ku na, na, wak, a hasi un trabou, a hasi un trabou pa nos a haña e loke nos tin derechi riba dje. Kimen nos ta kontento p'esei, nos ta agradesido p'esei tambe. Derechi, no hasi Sí. ta regalo e ta. Esei ta mi punto. Ya, m'a komprendé ekiboká men. Pero bèrdat e no ta regalo, nos ta konsiente tambe ku ta gewoon parti Parti di nos. Di otro gruponan ta haña di otro gruponan ta haña bijvoorbeeld un bashi premi tambe ku eigenlijk no tabata den nan pakete básiko òf nan Paket laboral. Anto ta hasi manera loke esun ku ta tin derecho riba su loontrede ku su indeksashon eseinan ku ta boi dje mesun kapa e ta kai. Anto mi ta haña ku e ta e no ta hustu. Bo comprende? Esei, esei so mi kier a remarca, pasobra tin par di cos tabata derecho, enton tin par di cos aparentemente tin sèn pa haciele. Sí. Tambe ta den so den discusion señor Wendel, eigenlijk ta Meulen, pero den poco pueblo nan ta Wendel Meulen. Señor Meulen, bon dia. Un felis mainta Etienne na bosan tur den studio y a la vez tambe un felis aña pa bosan y tambe na nos oyentenan. Danki pa e invitacion. Ultimo aki mi a tende bo ta kere e dos hendenan ku mas tantu mi a tende papia over di penshun Anto ku e pashi premio pa pensionadonan tampoko Angelo i Jimmy. Sa como Tambe chega se ahí. kere teta bosero. Sí. Mi ke men Angelo. Sí, bo sa, Etienne, wak, e tópiko di penshon aki, nos mester atmití ku ta un tópiko basta kompliká. I natural tin hopi bia ta wòrdu bruá areglo di penshon ku e AOV. Anto esei nos ta mira loke ta pasa último tempu tin basta diskushon riba esei riba aspekto di AOV ku mester subié e kompensashon ku SOW ta duna awor aki e e bashi premi. Laga nos kuminsá ku e laga mi bisa e bashi premi nos den mundu sindikal nunka no por ta kontra ku ta nos hendenan ta haña un bashi premi. Nos ta kontentu p'esei, pero di otro un banda si nos a bin ta bisa ku nos ta kere ku mester apliká hustisia. Tin un par di kos ta pasa, por esemplo mi mester ku e aspekto di aov ku no ta korekto i nos a bin ta siñal'e pa un par di tempu kaba. Uno, e hendenan ku ta haña un aov so ta bini remarke pa un kompensashon di SOW di 169 florin, pero si bo ta haña algu mas aserka riba e penshon e aov bo no ta bini remarke p'e. Anto den e mundu la mi yama e mundu no di gobierno i la mi sa e mundu privá pafó ei, so nos komo sindikato ta deal ku e mundu privá pafó di e kompanianan etcetera, tin vários hende ku a atraves di tempu a traha i a bou op un penshon chikitu, kisas di doshen, treshen florin, i awor aki ku un punto di bista asina ei ku ora bo ta haña aov so bo ta bini remarko pa shen 69, kimente ku bo ta haña un penshon pasobra abo ku bo doño di trabou atraves di tempu a spar yega na bo ta cobra un pensioen chikito, bo no ta bira en marca di compensacion. Kema ya caba y nan tin un discriminacion nos ta haya, anto nos por a mira locual e discusion ta cana ta yega awor aki trobe den cuadro di landenpakket a bin cu un proposicion atrobe pa subi e compensacion cu SOW ta duna na 250 florin y atrobe pa hendenan ku ta haña aov so. Anto esei si ta un problema ku nos a bin ta señalá i p'esei awor ei mi a bisa ta bon pa nos hasi separashon duidelik ora nos a papia di aov i e areglo di penshon. Awor aki bo ta mira pa loke ta e bashí premi ku nan ke duna awor aki tambe ta den sentido ku bo tin un entrada máksimo te na 1200 florin bo ta bini remarke i si bo surpasá esei bo no ta bini remarke pa e bashí premi. Esei tambe ta un Mil un shen, sorry, 1100. Esei tambe ta un discriminacion nos ta haña. Un bia mas, nos a haci un ehempel, anto Etienne a reacciona mesora e ora el a tende nos ehempel cu nos a duna. Nos a bisa cu no por ta asina, por ehempel, cu tin un fiesta di mucha, caminda tin batimente di Di piñata. Piñata, ta di Anto, si, pa ta duidelijk. Anto, tin yu dje abogado presente, yu dje dòkter presente. Pero tin e yunan di hendenan ménos pudiente tambe presente. Ke men bo ta mira si, pero e regalonan basha for dje piñata ei, ta tur hende ta hañ'é. Loke nos ke men simplemente, ke men nos tera buska un fórmula si nos ta kere. Si nos ke relatá henter e bashi premi na aspekto di AOV òf un entrada máksimo di 1100, nos mester por a yega na un fórmula ku ta kompensá e otro hendenan tambe. Bo sa, e diskushon ta ku ta e omslagstelsel, e henter areglo di AOV ta na e momentu ku tur hende ta paga, anto personanan ku ta kobra aktualmente, pero Si esunnan ku a paga den pasado no tabata tei, e fondo òf e sistema no ta funshoná. Ke menen esei no tin motibu e ora ei awor aki pa tin e parti di diskriminashon. Mester a buska un fórmula i mi ta kere e fórmula ei mi ke men nos tin basta hende sabí den e komunidat aki ku por a yuda pensa e mihó fórmula ku ta duna un kompensashon na tur hende, foral si nos menshoná e nan ku ta kobra OV. Bo tin un punto mas, Wendel, ku mi a komprendé ku nan a kohe e lista di 23, dus aña 23, 2023. Korekto. Pero e pobresa, e e e e motibu di duna bo si premi, motibu ku e bida a bira karu, ta e aña aki. E nan ku a bai ku penshon na aña 2024. Nan ta bon daña nada ora enton. Si, si, si. No, wak, esei ta e problema ku nos ta mira, nos ta señalá. Wak, e, e intenshon tras, manera mi a kuminsá bisa, pa no hende no interpretá nos robes, nos no por ta kontra di un kompensashon. Pero hendenan ku nos mar'é na 1100, wak, mi ta, mi ta kue un par ya, pasobra e kos, manera mi a kuminsá bisa, esun di penshon ta kompliká. Tur hende sa esei. Pero djis imaginá bo un zuster ku tabata traha na Sint Elisabeth Hospital, ku ta den un areglo di penshon, ku awor aki su areglo di penshon ta doshen florin o doshen i piko, treshen i piko florin. E ta surpasá e 1100, e no ta bini mas. Pero e persona ki echo ku e tabata traha, e tabata kontribuí den e fondo di AOV, e persona ei a logra yega na su kas awor. E tin den un situacion awor aki, cu el a logra yega na su cas, e no tin un bon pension cu su, e cu su doño di trabou a spaar pa mil y un motibo, si el a drenta pension laat, of su edad tabata grandi, el a cuminsa traha, etcetera, etcetera, etcetera. Pero awor aki e ta haña AOV, anto ke doshen, treshen florin. Pero tur hende ta lubida cu e tin di come, e tin onderhoud di su cas, tur e aspectonan. Y otro un banda, Hende ku no traha nunka e su bida, nunka e no traha, awor aki e hende e persona ei ta haña e AOV, e ta haña e 169 i awor e ta haña bashí premio. Ma e ta lubida tambe e grupo ku nan yama grupo gris, e grupo grijs, kaminda por ehempel bo ta haña ku tin karpinté, mèsla, loodgieter ku semper ta riba nan mes pero ku nunka a registrá, ku nunka paga AOV, ku nunka paga, no den fondo so, ku a paga ni belasting, net, net, nada, anto nan a bin kobra e AOV 862 kompleto, pero nan a sigui traha ku nan job i te awe nan ta trahando, anto ku tambe, si, informal, i ku tambe ta hañando esei, esei tambe, pasobra ta fèr, anto un ka traha mil aña, aportando 16% plus 1% extra, ma segun cuanto semper gana ruman, sorry, ami ta sali for di e gelijkheidsbeginsel, esei pa mi ta conta e principio di igualdad. Wel, ami ta kere ta un bia mas, mi a caba bisa cu tin hopi hende sabí den nos comunidad cu por yuda pensa. Esei mi ta ripara cu gobierno y sa ultimo temponan mi ta papiando hopi cu nos pensionadonan cu experiencia cu a traha den aparato gubernamental cu tin basta experiencia. Nos no ta sconde tambe, hopi di nan ta nos adviseur. Pasobra nos ta kere hendenan a bou hopi experiencia atraves di tempo ora tin tipo di situacionnan asina aki. Pasobra bo ka bay den direccion di aspectonan social, yama hendenan aki pa duna bo mion conseho. Pasobra si bo no haci'e, bo ta ña bo cu situacion cu a sucede awor aki pa loke ta aspecto comercial. Bon intencion su tras, pero e manera ku el a wòrdu apliká ta krea hopi problema, hopi diskushon. Pasobra esun ku ta hañ'é ta kontentu, oke, pero bo mester sa ku esun ku a keda sin hañ'é no ta kontentu. Pero e implementashon ta a bai di tal manera pasobra e no tabata bon planifiká? Sí, mi, ad hoc. Sí, sí, mi ta kere ta kosnan a tuma lugar ad hoc. Anto ora bo tin e e kosnan ad hoc aki bo bo ta haña bo problema. Mira wak un trayekto por ehempel di lei ku tin ki kana, ta kana tur su organonan pa diskushon, pa kambio, pa wijziging pa bo yega. Ora bo ta bin ku sierto kosnan e por ta bon intenshoná, manera mi a bisa nos no ta kita e punto ei, pero bo tin ki tene kuenta pasobra awor aki e kos ta hopi simpel si no wak. Si bo ta kere ku bo kier hasi bon ku hendenan ku ta kobra AOV, Anto bo ta marea bo ta bisa tene nos mester wak si ku hendenan aki ku ta kobra AOV so pasobra esunnan ku tin un penshon nan tin por ta un nan ta un tiki mas mion nos ke wak esunnan mas abou etcetera semper bo por yega na formulanan basikamente ku bo no ta laga un par di dje grupo pasobra manera mi a bisa esun no ta pa malo el a traha el a yega na su kas ke tin ki onderhoud pero e tin un penshon chikito awor aki. Anto pasobra esei ta caso bo ta saké pafó. Dikon no ta yega na un formula si nos ke papia di solidario etcetera. Si ta 350 tin por ehempel si bo ta un pot bo tin ba reparti a hustu 200 florin pa tur hende anto tur hende ta ok. Bon basicamente pasobra nos a practica husticia den e situacion. Pero awor aki loke bo ta crea wak ami ta kere kere si cu tin un momento pa laga bisa. herstel bek, drecha henter e situashon aki. Gobierno mester ta hopi konsiente dje e punto aki pasobra aparte dje bashi premi na e AOV-nan nos sa ku tin otro ambtenarnan gelijk ABC, busbedrijf, tur ta haña e bashi premi awor aki. Pero nos sa hayando e e bashi premio aki gran parti dje ta bai bek den kaha di gobierno di belasting. Si mi kohe un ehempel por ehempel un hende ku tin e mil florin sigur un kuatershen ta bai pa belasting bek. E treshen of e seishen florin bo ta bisa seishen bo ta gast'é na karke kos si bo tin debe bieu bo ta pag'é. Ora esun ku bo pag'é tin ki kambia dos tayo patras di su auto e OB ta lora. Todo kos e ta un kadena, e ta un manera di stimulá òf invershon ku bo ta haña e sèn ei bèk. Men gobièrnu ta haña entrada ei bèk tin bia dòbel en dwars básikamente. En por ta un bia mas tin bon pensamentu su tras, pero e parti di hustisia, e parti di di manera Angelo a bisa gelijkheidsbeginsel ei, igualdat ei mester tene kuenta ku. Señor Meulens, pasobra mi ta considera cu e loke bo ta splica aki, y sigur mirando con nos pensioenstelsel ta hinca den otro awor aki, pasobra manera ta conoci cu bo a gana un salario di un miyon pa aña of whatever bo a gana, e loke bo ta haña of e pensioen, e AOW awor aki ta un derechi, e ta a base di e gelijkheidsbeginsel aki. Nos tin ku imaginá nos ku mirando e e e akshon aki, pasobra mi ta kere si ku nos nos ta konsiente ku nos fondonan di penshun ta kon ku bai binsi den krisis. E ta algu ku nos tin ku kuminsá pensa si ku kisas ta einan nos tin ku ban na na deskriminá na un na un momento dado gruponan ku bo ta bisa ya lo tin otro otro kosnan reglá pa nan ku ya laga nan bai ku eche sènnan ei no meori. Sí, wak, bo sa ki ta e problema ku nos no a regla un par di kos na tempu di nos komunidat. Awor ki ultimo tempu a pasa e lei di penshon general, kual mi ta kere ku un kos ku bintinuebe aña, trinta aña pasá nos ta papia di dje ku mester a sosodé. Pasobra wak, ora bo ta den sektor di ambtenaar etcetera, Bo no tin un bon bista loke ta pasa, pasobra bo ta kere, bo ta traha komo ambtenaar, bo sa ku bo tin bo areglo di penshon asina, pero pafó den mundu pafó ei no tin un areglo di penshon. Pero kòrda ku p'e ambtenaar tambe algun aña pasá a bini kambio den tambe, ku loke ambtenaar tambe ta haña, bijlangenan no ta mas loke ku e ambtenaar tabata haña antes. Korekto, pero pafó ei no tin nada. Ta ora tin un sindikato basikamente ta purba negoshá un un den atraves di cao un areglo di penshon. Anto un areglo penshon kremi básiko 6%, 9% ku un salaris abou tin bia e salarisnan di mil bulon ku no ta bisa nada na final di pero En todo caso e ta yuda un tiki. Pero si nos a traha riba e pension general, awor aki 30 aña nos ta verder, lo ta tin un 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 algo cu ta hunto cu e AOV ta compensa henter e situacion. Ke men nos ta canando tras. Ke men nos tin ki haci un damage control awor aki, anto nos ta ban purba haci'e poco poco. O si nos keda sin haci'e, Of manera e diskushon tabata ku a yega 35 yega na dje, nos ta haña nos bèrdat manera bo ta bisa e diskushon kiko nos mester hasi, bai diskriminá si òf nò, ken ta haña si òf nò pa loke ta e AOV. Wak, e AOV mester subié souiso, pasobra tin un par di hende ku a miss the boat, bo no por, nan por bou op e penshon mas pasobra nan ta kobrando AOV kaba. Si nan biba 80 aña, 85 aña, anto nos tin ki take care di dje. Sí, 90 y pico aña nos tin ki take care. Pero e gritonan emocional ku nos ta tende fo, ku mester subi e AOV te na 1500 etcetera, e kosnan ei ta fata morgana nan ta. E ko ei bo, realístiko. Sí, bo no por, i loke ta hopi di lamentá si, nos a Si konforme e kambio na 2016 ku a hasi e montante di AOV 862, a palabrá fe e tempu ei ku nos ta ban wak loke nan ta yama reële ekonomische groei, anto nos ta adaptá e AOV un tiki. Esei no sosodé pasobra e diskushon a bai bin ta kua sifra ta usa, esun di Banko Sentral, esun di CBS, etcetera, etcetera. Na 2019. SVB a bini ku un konsepto di lei, un proposishon di lei pa no schuif e asuntu reële ekonomische groei bai den sifra di indisashon di CBS. Ke men si a pasa e lei ei na 2019, awor aki nos ta kuantu? Seis aña mas? Ke men lo bo mira e ocho seis dos ei a kana pasobra entretanto kosto di bida a subi atraves di aña mas 20%. Ke men nos a keda sin hasi esei. Bon, awor Nos tin ki bai hasi un analslag awor aki pa wak kiko por hasi. Bo ta tende pa ban subié na 1500. Awor ki kampaña ta bini kos bo ta. Shownan, pa kada shen florin ku bo mester subi aov ta sinku miyon pa luna. Ke men riba un base anual ta 60 miyon bo mester pa bo subi aov ku shen florin. Bon, awor Nada no ta imposibel. Esei mi ta bisa, wak, si nos pone nos kabesnan huntu pa buska un solushon, pasobra mester buska un solushon. Si e grupo ku ta kobrando kaba, ei lo keda den e problema. Ke nos mester buska un solushon ku ta yuda e grupo ei, no solamente e grupo ei, esunnan mas tambe ku ta kana, ta yegando awor aki ku no a bou op e penshon, pasobra ta awor e penshon general ta kuminsá, etcetera. Ke mester buska un solushon, e solushon Mester ta realístiko, sí. Ke men nos tur, pasobra na final di dia, nos no tin proposishonnan riba mesa, por ehèmpel subi OB, pero e banda bo tin e diskushon, sí, pero nos ta bai skuif ei OB, bon por subi OB, etcetera, etcetera. Ke men tur e diskushonnan ei tin. E parti di e loke bo ta menshoná aki nan, si nos wak gewoon nos ta riba nos merkado laboral, e kantidat di persona ku ta kobra un sueldo mínimo i por ende pues ta keda dependiente den e temporada di penshun ei tambe di e e AOV básiko ei ta algu simplemente ya e ta bai keda. Un un oyente ta bisa kinanan e parti di e gelijkheidsbeginsel pasobra mi ke mi ke bin bèk riba dje e ta e ta e ta duna di konosé ku na momento dado kòrda ku e hende a paga durante di su temporada, que tu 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 algo ku awor el el a inverti el a paga pa e haña, anto awor Sí, No, pero pero sí, no, pero punto ta ku esun ku no a paga, ku bo ta bo ta nos ta bisa aki ban diskriminá esun ku a paga ei. No, pero e sistema ta sosial. Dus esun ku ta traha ta paga pa esun ku ta kobrando awor aki, korekto. Anto nan verwacht ku e Ora ku ta bo beurt, siendo ku nos tin un vergrijzing, siendo ku nos ta biba vergrijzing, men esei ta nifiká tambe ku ora ta mi beurt no ta bai tiende pa paga pa mi, nos sa, nos por hasi proyekshonnan ei tambe fisha awor aki. E ta, e ta Alison, ke men no ta un kos, un ta, un ta. No, bo no por hasié pasobra gobi, no, pasobra lei ta bisa ku gobièrnu no por kaya den. Sí, pero, pero. Pero wal nos leeftijdspyramide di ku CBS a saka. E ta distorsioná. Sí. Einan nos ta bai, einan nos ta bai. E edat na bou ku mester ta hopi pa por karga e edat ariba ei. Ta p'esei den un sistema normal le yama un piramide. Un piramide Nos tin un como un mushroom straño. Na ora ki ta parasol tin. Sí, sí. E dak sta grandi ku pia fini. Antes tabata dies riba un pensionado, awor ki ta un pensionado riba dies hende riba riba no un hende ta traha riba dies sí, sí, dies dies sí korekto. Pero, pero tin medidanan kaminda, si nan no ta papia di dje. Di e primanan. Si, pa SVB ku ke tuma medida, anto nan ta papia di dje. Tin nuebe medida ku ta den pèto ku nan ke, nan no ke papia nada di dje awor aki. Bisa wak, atrobe tin e proposishon pa ba mas trempan ku penshun, anto a kambio di esei un kòrting. Subi Entregá OB, parti di loke bo tin ku haña, pues. Subi OB ku 1%. Cuanto cuanto rato no no so un oyente puntra riba dje toevallig. Si e mal ku bo hasi e inkosten bo no ta haña ele mas. Juist. No, nunca mas. Nunca Juist. mas. No. Men perde bo ta perde un kandidat. Prome ku seis. E mal inko ingekort voor de rest Subi van je OB leven. ku 1% pa ink'é den e fondo di AOV. Subi prima limite di penshun di behes di 100.000 pa 150.000. Subi e prima di AOV di 15% mand'é 22%. Subi e prima pa hendenan riba e limite di 100.000 florin di 1% pa 8%. Endusi prima di 6% pa penshonadonan ku ta kobra riba 4.000 florin di penshun pa luna, anto shete ke subi AOV ku 250 florin pa luna. Subi prima di 10% pa 25% pa penshonadonan ku ta biba den eksterior. Introdusí seguro. ora pèrdè trabou i mas. Sí, a mi tende esei pasobra mi a tende ku tin dje ku nan ta mará na na landspakket tambe, uitvoering uitvoering landspakket. Sí, wak den land den e landenpakket nos a diskutí ku e hulandesnan riba esei. Un dje puntonan konkreto ta e 250 florin, pero esei a ta atraves di SOAB, SOW, awor aki. Manera e 169 lo bira 250, pero un bia mas solamente pa e hendenan ku ta kobra AOV so. Anto esei Wak, henter lista ku bo menshoná, Angelo, mi ta kere ta lista ku mester pone na diskushon pa wak e pro i kontranan ku nos ta mira. Pero keda sin hasi nada no ta un opshon. E ocho seis dos ei nos mester bai. Pasobra e grupo di pobresa den nos komunidat ta e grupo ku ta depende di e ocho seis dos ei. Kosto di bida, manera juffrouw a bisa awor ei, ta subi enormemente den nos komunidat. Tur hende ta mira ei. Pasobra awor aki tur hende ta bisa ya tin desaroyo ekonómiko etcetera etcetera, pero realmente e hende ta sinti e kos den su saku? No, e no ta sinti e den e saku. Pasobra wak, un bia mas no, nos a pasa un temporada hopi difisil di covid I i parse ta parse poko poko bo ta sinti manera tur hende lubida. Nos a fia masha hopi sèn mes di Hulanda pa pon den nos trahadónan a pèrdè trabou, tin trahadónan ku e nou regeling mester a geven riba nan salaris, doño di trabounan no a kompensá. Ke men awor ku nos ta papiando di rekuperashon ekonómiko Pero hendenan ta papiando di recuperacion di nan huishouding na cas, di nan entrada cu nan tin, cu nan ta leu fe yega ainda di locual nan a perde di aña atrás. Los, si, los fe dje hecho cu nan por a spal algo pa futuro, etcetera, etcetera. Ke men, nos tin hopi cos cu nos mester discuti den e comunidad aki pa yuda nos hendenan cu tin mas, menos entrada. Ke men, tur e locual a trece Angelo, Ojalá ta puntonan ku seriamente nos por diskutí. So e asuntu di OB nos a tendé, pero di otro banda bo ta tende ku ke kambia OB tambe. Pa ABB. ABB. Bo komprendé? Anto awor pasó un por shento, no? Un por shento. Un por shento. 2017 e tabata un dje kosan ku mester a tuma komo medida di krisis e tempu. 2017, yüli 2017. Un oumento di un por shento di OB ta nifiká shen mion. Ke men ta nifiká ku bo por a yuda e AOV meske ta ku 150 florin pa luna. Pero wak nos mester sa ku nos ke bai den direkshon pasobra bo ta haña e diskushon ku e kosto di bida ta bira mas karu ainda tambe. Ke men bo ta duna un hende un sèn aki banda ku e man drechi kite ku man robes. Bo komprende? Ke men te tipo di kosnan ei nos mester por diskutí huntu. Ta p'esei den kuadro di diálogo sosial ei esakinan ta puntonan di diálogo, di diskushon. Pasobra einan bo tin tur e sektornan ei huntu ku por dialogá ku otro pa yega na mihó paña. Ora nos bin ku e medida e tin e draagvlak nesesario pa nos por karga un. Pero e manera ku ta bai ad hoc, e pensamentu niun no ta kristalisá, anto nos ta keda chon boká ke ta bai. Ami ta tin un pregunta over dje parti di penshonadonan esnan ku tin e AOV so, anto ku por hay un toelage anto ta haña algo aserka. Ami konosé par di kaso kaminda e hendenan dor di haña e e pidanan èkstra ta bula mil florin, anto despues nan ta haña un naheffing di seguro básiko. Pasobra ora bo bula 12.000 euro pa aña, bo entrada ta bira grondslag pa e prima. Dus hende ku nunka un haña awor-aki spantá ku naheffing. Dus esun tiki sèn ku nan haña èkstra awor ontvanger ta kore nan tras pa tum'é. Pero esei ta bai pasa ku e 350 awor aki tambe pa tin sierto gevalnan awor aki. Mi punto ta, señor Mena, e no ta bon prepará pasobra bo no ta duna un hende un kos pa bo hinke den problema fiain. Si bo ta subi, bo ta bisa mi ta yudando, usando un palabra holandés, mi ta yudando mi mínima, mi tin ku subi e grense pa mi no bai hinke den problema, tòg? Korekto. Nan a bisa si, nan a bisa, nan a bisa loke nan a bisa ta, nan a bisa tambe mester tene kuenta ku e bashi premie entre otro aki ta konta pa den bo entrada total pa aña 2025. Ta nifiká ku abo komo kobradó di AOV òf AWW lo por pasa e límite di di 12.000 florin pa aña. Konsekuentemente bo lo mester bai paga prima di BVZ. E punto aki tin atenshon di Minister Silvania, Minister lo enkaminá e proseso pa indeksá e límite di 12.000. Mas informashon lo keda bisa despues. Pero te ora ki bo ta bai paga. Bo si nan no hasi nada, nan ta paga. Otro gobièrnu tin bini tambe awor aki, si nan no atendé kuné, bo ta paga. Precies loke algun pensionado bisa mi. Bo ta duna mi, bo ta duna mi un regalito? Pero si bo prepara bo mester hasi cos ei pariu toch? Sí, sí. No, ami ta kere un aun mi mas ta falta di diskushon nesesario di moldia e kos. Ke men, wak riba e parti emoshonal òf e parti sosial tin bia ta un ròl hopi bisa, ah ok, ban yuda e grupo aki whatever. Ta sosodé sierto kos ki mi a bo ta yud'é, si bo bo por yud'é, pero di otro banda mi keda den sierto situashon basta ferfel tambe tin ora. Ke men, wak nos den mundo sindikal ke ta bai ta keda boga. Ban dialoga cu nan, so esey ta e punto mas importante. Ban sinta hunto yega na e miho solucion, busca nos miho hendenan den e comunidad aki. Ami ta cada bes mi no ta cansa bisa, tin hopi pensionadonan, si mi ta kere ta politico, laat mi duna un mensahe na tur hendenan cu tin cu ta den parlamento of ta pensa pa drenta den e mundo politico ey, haci uso di nos pensionadonan. Riba tereno ekonómiko, finansiero, salubridat, whatever, pa bo por hasi bo trabou mas mihó. Pasobra hendenan nan ta willing pa duna nan sosten, nan aporte, lokual nan a siña den e komunidat aki. Abo ku ke pone bo mes pa pa yuda den e komunidat, hasi uso di nan. Si komunidat no ta ni koperá bo, bo Pero un kos lo bo por hasi bo trabou si muchu mas optimalmente. Pasobra bo ta papia di advisnan ku konosé materia, basikamente. Nos, nos no pretendé nada. Sintá aki nan, nos no pretendé di sa tur kos. Bo mester bo advisnan nesesario pa bo ke por funshoná na un manera optimalmente mas mihó. Anto, mas i uso di dje. Anto esei ta yuda den masha hopi dje situashon. Wak, mira un diskushon ku ta tin, ta diskushon un tiki di fe kos, diskushon ku ta tin riba aspekto di ene, etsetera, whatever. De kere nos ta buska den e komunidat aki e mihó hendenan pa yuda pa pensa kiko ta e pensamentu. Bosan den mundu di prensa Angelo nunka bosan no a pensa di purba na sa ta di unda e ideanan òf e posibel solushonnan por ehèmpel pa Enia Gero ken ta e e brain tras di e solushonnan. Nos ta mester indigá den tiru pasobra ora bo sak'é pafó, bo ta trese hende laga e manifestá laga su pensamentu, loke el ta pensa, etcetera, etcetera, etcetera. Abo tin un bon idea? Bo tin un bon idea ku e ni? Si, wak, ku ke ta bon idea. No, wak, e ta sete punto, wak, nos ta schuif nos problemanan den tempu. Nos ta buska solushon ku schuifmentu di nos kosnan den tempu. Anto den tempu ta nos hubentut ta bai topa ke kos ei. Pasobra si nos hubentut topa un presupuesto aki 30 aña. Wendel, no mi hubentut, nos mi mi nietu ku tin ku nase. Korekto, ta ben hie ku si no por pone 30 mion riba presupuesto aki 30 nan ta den problema i e grupo ku ta kobra ku por ta ta bo mes tambe ora ei tambe ta bira den problema ora ei. Nos schuif nos problemanan den tempu. Pero un bia mas Laga nos purba wak ta ken ta bin ke posibel solushoná. Nos semper ta boga ora nos tin sierto problema, si nos no tin e konosementunan den kas, laga nos busk'é pafó. Manera ku e ene aki nos por a buska ekspertonan ku por a yuda nos pafó. Nos tabata hopi kritiko riba es punto ene ya, pasobra nos ta kere ku nos penshonadonan, lokual ku nos tabata sa ku ta riba mesa di en korte di kasi 60% di e hendenan ku ta kobra penshon, si nos a bisa bai no mis, ban buska un otro solushon. Pero no, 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 nos no ta hustu si nos bisa, ok, nos ta dispuesto pa pone 30 aña largu nos sèn tur luna, tur luna, ami, mi yunan, mi nietonan ta kumbe paga bo tur luna, na fin di luna nan ta kumbe yuda gobièrnu paga un debe ku algun usurpador a krea pa nos. No, no ta hustu riba E hendenan stand trial den sentido di ku direktie di Enea i tambe e Raad van Commissaris mester para responsabel di e tempu ei para responsabel pa loke a sosodé. Sí, wak, wak un bia mas, pa loke ta Enea, manera bo sa sa nan a partia den dos grupo, den dos parti, Promé ku 2018 bai abou i 2018 bin ariba. Esei ta saludabel. 2018 bai abou, esei ta doló e kabes. I mi ta kere mester e parti hudisial, hurídiko ei mester keda. Pasobra e lokual tin riba mesa komo proposishon. Ta en espera ku yega na algu ku Ansari etcetera ku algun dje esnan bin bek si of no. Pero si e no bin bek nos ta den problema basikamente. Pasobra nos tin nos ta mará den nos presupuesto pa aña pa kumpli kuné. Ke men wak e situashon di Enia bèrdat sin mas e hendenan ku a kometé ko'i mester persiguí nan di un of otro forma pero persiguí pakiko? Pa bo haña sèn of pa bo sera nan? So si bo sera nan Bo no ta hesèn. Si bo no Anto hesèn, nan ta kosa e bo nan mas. ta no tin penshon. Ke men, wak, t'esei t'e situashon ku nos tin. Nos sa ku e kaso ta un pafó di nos Kòrsou, na Merka, etsetera. Bo ta gana e kaso na Kòrsou, bo por aplik'é na Merka, bo tin ke tuma un kaso na Merka. Men, e ta un prosedura largu, diskushon di Meulenbeek, ojalá tur ku nan por bin kla. Malie nos a henter ki sèn pa baha e peso di e desishon ku tin riba mesa awor aki pa loke ta A mi un problema tin sintá kuné no. E e despues ku kabe paga tur e sèn ei no, ainda lo ta bira di bo? Di bo ta referí di Kòrsou. So awor aki Banko Korekto. Sentral tin toezicht i Banko Sentral a bisa ke ta keda komo toezicht riba dje i laga yam'é ko-doño awor aki di Ennia basikamente. Esei no no esei no resultá resultá ku den tantu palabra ku hey un kaminda Bo ta bo ta bira doño di e e e e empresa. Ta un cuestion di paga, anto bo no ta haña nada bek. Sí. No, bon, e hecho cu bo ta bo hendenan ta cobra for dje fondo, bo no por bisa sin mas cu bo no ta haña nada, pasobra e cen cu hendenan ta cobra ta keda draai den nos economia, tanto na Curaçao como na Sint Maarten tambe, basicamente. Sí, pero Pero loke Alison ta menta ownership di e compania. Sí, no, pero ownership awor aki ta Banco Central tin e hecho cu tin e toezicht riba dje, tin control, Nan tine awor aki. Ta yega un momento ku un prosedura hurídiko mester tuma lugá pa bisa ta ken ta e doño. Pasobra nan por aktua namens doño awor aki sin mas, pasobra nos a mira nan a bende Banco di Caribe, komo mi ta papiando di Banco Sentral, kaba nan tin tur outoridat pa wheel and deal awor aki. Tur e aspekto hurídiko ta kla einan. Anto ojalá Kòrsou Na finalmente mester bira doño di e lesa Banco Central Kòrsou òf Sint Maarten. Huntu ku Sint Maarten mester bira doño na final si, basikamente. Un opshon no tabata un opshon no tabata posibel tambe di bende e partinan ku tabata bon? Si. Bon wak e tur e posibilidatnan tabata hungando ròl. Apesar mi ta bisa no, wak ta yega momento ku nos mester sa Ku nos mester buska espertonan di djafó yuda nos. Nos nos por hopi kos, nos no por tur kos. Anto tin kos ta surpasá nos pensamentu, nos sistema pa yuda. Kwen nos no a mira den e situashon aki ku nos a hala hende un par di esperto djafó pa yuda nos buska e mihó solushon. Anto por ta loke bo ta bisa Alison por ta tabata un dje opshonnan hopi fásil ku por a yega na dje pero nos a opta pa nos mendenan un bia mas ta bon pa nos buska pa sa ta ken ta bring tras di e idea òf e pensamentunan ei. Pasobra ora bo haña nan bo ta diskutí ku nan anto kisas por ta nan ta bisa bo sierto kos bo por laga e ta eens ku nan si òf no pero nos ta sa nos ta siña di sierto situashon ku tin en nos ami den kuadro di henter aspekto di hende dikon Nos tin hopi kompania ku tabata relatá na Eni. Nos kompania, ora mi bisa nos, nos komo Kato tin diesnuebe kompania ku nos ta representá, vários di es kompanianan ei tabata na Eni. Anto nos ta tin e deber di sali i e lucha pa e aspekto di Eni. Esta kombersashon nos himba direkto ku Ansari riba e situashon aki. Pa purba wak ku nos ta yega na un common ground kon ta solushon riba aspekto Mi ta social humano ei. Pasobra nos no pretende di discuti cu Ansari riba aspecto tecnico, financiero, huridico, pasobra esei nos no por, pero riba aspecto humano. Un hende a cara ainda su cen doshen florin tur luna na Enia. Anto awor aki e no pidi peña den su situacion caminda Un pais ta bibi se tene ki un hende kue bo sem bai kuné, anto pa hende kue bo sem bai kuné mi ta korten lokual bo ta verwagt di haña ku su sem No, no, no ta ver sin. E pais a bisita. E kompania privá ku a leba su sem te ku e kompania ta mun bis'é mai bo mal maneho, ma laga doño dje lugá Saka sèn bai bai afó kuné anto pa e komisaris na por bira lo no. Pero wak e toezichthouder no Etienne a kana hiba e problema aki den te blachi seka prome minister. Den un dje dialogonan sosial ku nos ta tin normalmente nos ta papia lokual nos ta papia de bes esaki mi ta kere ta un kos ku sali den publisidat kaba. Prome Minister Cana yega cerca nos cu man na cabeza bisa nos tin un problema mayusculo den den e comunidad. Pasobra nos a papia cu Banco Central e problema di ene aki no tin solucion. Nos tin ki benca e tempo a bisa nos 650 miyon, despues el a bira 900 miyon, despues el a bira 1.2 milyard. Ke men con ta soluciona e coin? Unda nos a kuminsá filosofiá, diskutí na mesa, etcetera. E nan a lanta un komishon di un par eksperto na Kòrsou, papia ku Hulanda, fiansa, etcetera, etcetera, etcetera. Ke men e problema a bai beland den man di gobièrnu. Meskos ku aspekto di giro tambe na final. E kos ta sosodé den sektor privá, e ta beland den gobièrnu pasobra interes ta di nos hende. 25 mil, 30 mil ku tin ku kobra penshon, Bon por laga hendenan desapará. Mester buska un fórmula pa nan. Anto esei, un bia mas, nos tabata hopi serka di e diskushon ei, nos a keda pone preshon, un punto ta ta pa nos yega na un solushon ku hendenan no ta wòrdu perhudiká, pasobra hendenan no tin falta di e kos aki. Abo komo Banko Sentral mester ta tin toezicht, mester ta tene kuenta ta p'esei bo t'ei, ke bo tambe no ta sali di eso, bo tambe mester ta parti dje solushon dje problema. I esei a sosodé den sierto sentido, los di e hecho ku ta mihó solushon si òf nò, p'esei mi a bisa mester hasi investigashon pa wak kon i kon a yega na sierto desishonnan pa e situashon aki. No, pero Mancho, pa ta duidelijk i ta kla, niun rason den e programa aki nos no a bisa ku nos ta kontra di duna salba hende nan, pero nos a bisa ku bo tin ku pone si esnan kulpabel responsabel. Dus pa ta duidelijk Nos nos no mi por biba ku Bo tin ku yuda hende. Yuda hendenan, pero di mesun momento si awor aki nan ta ganando gewoon 20, 30 mil euro komo direktie di e kompania ketu bai, anto nada no ta bira afó, Ansary ta kana fluit ku simplemente aña tur shiti dje na Merka ya, e komisarisnan milionario ku kas grandi, anto nos komo pueblo tin ku paga tur fin di luna. Pero wak, mi mes sa ku ya den ku ta nos ta nan, nan ta nos. E komisarisnan ta parti di e komunidat aki tambe, un parti di nan. Basikamente, wak, un bia mas nos tin institutonan ku nos ta instituí pa lei pa hasi kontrol, anto tur hende mester hasi nan trabou. Anto si bo faya, bo mester ta responsabel p'esei tambe, accountable nan ta bisa, mester pone nos hendenan. Anto esei es tur manera ku el a faya. Wak, ami no ta un sekreto, e kos aki a pasa bou di temporada di MC Trump. Kere mi, MC Trump lo a bisa bo si ami lo a keda sintá na Banko Sentral, lo mi a solushoná e koe. Kemen, bo ta mira e diferensha awor aki ku ta bin un otro grupo, e otro grupo ta bisa tende ya no fui yo, anto ban buska solushon pa e kos. Bo por bisa E maneho di Banko Sentral ta kontinuidat? Sí, e ta kontinuidat, pero den kuadro di responsabilidat, aansprakelijkheid, etcetera, etcetera, esun ku t'ei ta bisa bo, no, ami no ta aansprakelijk pa lokual a pasa den pasado. Ke men, mi t'ei awor aki pa buska solushon i esei bo ta mira awor aki ku ta sosodé. Nan ta bei den e kuadro aktual pa buska solushon. A separá e kosnan, 2018 bai abou mester keda persiguí Ansary etcetera etcetera i 2018 bai ariba nan ta bisa ta solvabel i no tin problem. E ta laga gewoon e mal sabor i manera Alison ta menshoná awor bo ta mira partinan di e empresa ku bo por a bende pa evitá ku e karga ta kai riba bo komunidat. Ma loke bo ta mira bèrdat a bende un Banco di Caribe na un momento dado pero bo bo ta mira si ku bo bo ba hipoteká un un komunidat si pa 30 aña largu e e mi ke men pa tiki bo kier a mira ku tur loke bo por a kita for di enia for di ba kita tenminste. Anto e e e sintimentu ei kisas ku ta pidi nos akinan anto djaya banda tòg bo ta mira ku a laga sierto partinan si sigui e ta keda un kompania privá ku bo ta ku bo ta hinkando awor aki fondo públiko aden pa pa skapa anto bo tin ku nogmaals nos no ta bisa ku bo no tin ku paso e e e penshonado di enia ei si bo no solushoná e situashon awor aki na momento ku tin ku kobra penshon i bo tin otro problema tòg ku bo tin ku bai deal kuné. Ke men ku bo tin ku solushoné, bo tin ku solushoné, pero e ta laga un mal sabor si di sinti ku tene ki bo no a, òf asina mi ta interpret'é, bo no a agotá tur bo posibilidatnan òf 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 tur e sènnan ku bo por a haña bèk pa baha e loke ku nos tin bai kontribuí kuné. Sí. Wak, mi ta kere e posibilidat pa haña sèn ku wòrdu saká for di hende ta keda así, e ta keda latente. Den tur e kasonan ku ta bezig ta nan te juist p'esei. Pasobra si haña sèn bèk ta suavisá e lokual e palabrashon ku tin awor aki. Si nos haña sènnan bèk ta suavisá e palabrashon. Esei ta e intenshon tras di kos. Pero ta por ber. Por ber pa nos wak ku ta logra. Anto si un bia mas mi punto ta mi no sa ku ta mihó solushon lokal tin riba mesa, e ta un solushon, pasobra nos hendenan si mester keda kobra, pero un bia mas por ta tin mas mihó solushon basta nos a hinka tur ekspertonan den kas por wak ku ta Bin bek riba e estudio di penshon no, kon Aruba a hasi esaki? Nan por a pensa kon Aruba a hasi un tipo di bestemmingsheffing ku nan a logra i pa paga e penshonnan, a hisa e sèn di penshon. Nos no por a kopia di Aruba of e wak ku Aruba hasi? Si wak, bo sa tur pais tin nan problema. Nos ta komprende ku si bo wak estadistika tambe pa loke ta Aruba, segun mi Aruba su poblashonnan tin hendenan mucho mas yòn ku nos tambe. Esei ta uno. I di dos, Aruba nan a kuminsá trempan tambe ku e penshon general tambe nan tine ku ta komplementá e AOV awor aki. Pero ya ta un kosnan ku mi ta kere den kuadro di buska solushon ta tur kaminda mester wak. Ta p'esei mi ta bisa wak nos mester buska nos mihó hendenan, nos mihó ekspertonan kaminda nos no tin busk'é pafó pa yuda nos wak hustamente lokual bo ta bisa Alison kon a sosodé den otro pais si ku a logra pa subi e AOV. Otro tin tambe e aspekto den siman ke bira notisia kaminda ba haña ku e minister di finansian di Aruba a disidí di hisa e drempel te na 5000. 5 mil, 6 mil florin mas o menos? 5 mil, 5 mil florin. 60 mil y pico pa aña. 60 mil. Dus un hende cu ta gana 5 mil pa luna no ta paga loonbelasting y consecuentemente bo no paga loonbelasting, bo no paga inkomstenbelasting tampoco. So ta un voorheffing riba bo inkomstenbelasting. Dus Ki bo ta pensa di e kos ei? Sí. Wak, esei bo ta mira ku ta un aspekto sosial ku lo bai tene kuenta ku e gran mayoria den e komunidat. Sí, ta un kos mi ta kere ta bon, pero ya, pa mi loke ta flapant pa mi ta ku un gobièrnu ku ta bahando ta pasa un tipo di situashon asina i mi ta kere esun ku bai bin ta ben yega koop kuné, ke koop kuné. Pero ami ta kere wak tur lokal ku nos por hasi De kuadro di belasting pa ba e druk, anto na Kòrsou nos tin varios tema ta diskutí kaba. Nos mester kambia nos sistema di belasting. Ke men, ojalá ban yega ku ta mas lihe posibel nos por yega den diskushon. Mi mas, nos mihó hendenan. Pone nos mihó hendenan pa yega na e mihó desishon den tipo. Esei mi ta kere si Aruba hasi si awor aki pa e bin ku un proposishon asina, ta dor di pone su mihó hendenan diskutí e kos pa yega na e mihó solushon ku ta duna un solushon. Aki nan si mi ke sa di 90% di poblacion di Aruba. Nos tambe. Montaña un grupo grandi di gana 5 miljoen pa luna. Si, si, si. Nos no discuti mucho anto haci tiki. Juist. Bo sa ki e problema ta cu ora bo ta dentro den ambiente politico e ta un cos di ke score of di un cos di no ke perde cara Of di e tipo situacionnan ei ta keda anto stroba nos di tuma decision. Ojalá nos por yega na un cos, wak e discusion mester ta un discusion riba nivel si pa nos por yega na un cos. Pasobra tin bia nos discusionnan ta bai esta personal, los for dje issue, bin bek, anto esei ta stroba nos di discuti, balansa y yega na un cos concreto caminda nos tin draagvlak, caminda tur hende ta carga bisa ok, ban haci cu ei. Ta p'esei nos a bin un be mas, nos a keda bisa, wak e diskushon mester ta den un seno korekto si pa yega na sierto kos. Si bo ta diskutié polítikamente so den gremio polítiko, anto un partido ta eens, e otro no ta eens, pasobra ta parti di koalishon, ah e no ta eens, e kos a keda drumi, anto e kos ta bon, tur hende sa, òf a lo ménos mayoria hende ta bisa ta bon, pasobra e partido ei pasó su pasado i su prinsipio no ta eens, etcetera, e kos a keda para. Pero e sigimen ku. Sufriendo gobierno ta kai. E komisa E solucion ta toch politica. Politica, si. Dus politica. E sindicatonan tin no di mas no, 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 no. No, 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 ta p'esei sindicalistanan ta tambe ta move bai den politica? No, wak, un de mas, wak, ami, mi Bon ta, pregunta. wa, wa, ami ta alergisch pa, pa, pa politica. Ami no por papia di politica, pero la, la mi, la mi bisa bo wak. E diskushon mester tuma lugá den e, laat mi bisa den e kuadro nos yama e tripartit, gremionan komersial, sindikal i gobièrnu pa moldia tipikonan ku tin. Wak, no ta tur bia nos ta yega na akuerdo. Nan hende bisa agree to disagree ku otro. Pero a lo menos nos sa e dolónan di otro, so ta tene kuenta ku nan. Pero e, Anto, e tripartit ese- ta funciona awor aki? Sí, wak, e tripartit no ta funciona awor aki, si mas sigur awor aki durante tin campaña, bo no ta mira cu e ta funciona. Pero el a cuminsa a traves di ultimo añanan ta tin bon desaroyo, nos a move bon den gobierno anterior, e gobierno aki tambe a cuminsa cune, natural Nos a yama e gobierno aki basta naif i banda den sentido ku nan no a interpreta of komprondé esensia dje kos bon ainda, pero nan tabata den e proseso si pa poko poko hasi esei. Awor aki nos ta boga pa e tuma lugá, pero e nan mensahe kada bes di nobo ta aki, nos ta sinku minister ta wanta toko. Anto nos asina yen okupá, nos ke buska mas otro responsabilidat òf otro kos einan. Pero esei ta nan eskoho. Ta nan eskoho, sí. Korekto. Anto esei ta di lamentá. Bo ta kere, bo ta kere, bo ta kere sindikalistanan tin ku bai bèk barera? Komo, komo ke? Bai bèk, dus bai bèk barera ta nifiká ku Bira mas mas militante. militan, militante. Wak, bo sa ki e Bo ta diskushon. logra mas tantu ku bo Sí. bai awor aki Wak, e e- friaje ei. Wak, bo sa ki ta e problema, bo sa ki ta e problema ora bo bisa na sindikalistanan, es ora bo bisa sindikalistanan òf bo ta referí na e gremio sindikal. Korekto. Anto e gremio sindikal ta ami ku bo, ku otro hendenan ku ta traha ku ta un miembro sindikal. Anto si e miembronan ta rustig, E dirigentenan ta rèst. Bo wak ami ta pensionado si no? Abo ta pensionado. Mi ta verwacht e tempo ku bo no ta pensionado si bo ta miembro di sindikato, anto bo sindikato tabata aktivo riba e tereno. Bo komprende? Wak e punto ta hopi bia nos ta konfundi e kos, pasobra un sindikato ta sali na interes di su miembronan, punto. Pero Wendel tin, bo sa menshoná hoy, e tripartit. Segun mi dos pou di e tripartit ta disidí bai aya banda nan. VBC, suena nan tur a disidí ku ta den politika nan ke bai ta. Sindikato ta baha na abaho. 30 partido aya banda nan ta ke so ta politika so sobra eigenlijk. Politika ta kore kampaña. Dus tripartit kaminda porque wak si bo wak a usa e e filosofia di tripartitismo y tambe bijvoorbeeld pa miembronan di SERC eseinan ya bo ta mira ora nan duna un conseho nan no ta wak parti economico so pero nan ta wak e parti social tambe. Esei ta funciona te awe. E ta funciona. Sí. Wak, hopi hende ta lubidá riba e parti ei. Wak, nan ta kritiká sindikalismo. Sindikalismo ta sèrt. Tur lei, básikamente mayoria lei, tin ki pasa den e kaminda sindikato ta sintá. Konseho sí, no? Tene kuenta ku Sí, konseho. no, no konseho, pero a lo ménos e konseho ei nos ta ei pa yuda. Anto, akinan den loke nos ta papia den diálogo ta un bia mas nos tarea pa moldia tipo di situashon. Manera mi a bisa bastante un bien dje kantidat dje kosnan ku nos a diskutí atraves di tempu den diálogo. Hende ta oí nan situashon di refereria. Asina mi kere menshoná un kandidat ora ki loke ta kosto di bida e koe nos ta tin komo un agenda grandi. Pero ya gobièrnu ta ei. Gobièrnu ta zoek. Nos ku VBC ta para kla pa papia. Gobièrnu ta zoek. Nan tin mayen. Nan ta nan sinku, nan tin mayen. Anto, einan pa para. Pa kampaña ta den kurpa un bia mas, nos sa ke men nos por tin kompreshon dje esei tambe basikamente, pero ojalá despues di elekshon nos por pak e kòpi op, pasobra anto sigui. Basikamente einan si gobernashon ta kontinuidat, sindikalismo ta bai keda, Gremio komersial ta bai keda, ta huntu nos tin sigui diskutí, interkambiá ku otro pa mihó solushon pa pais. Yes. Bueno, mi ke men temponan tòg desisivo na kaminda. Anto e elekshonnan aki mi ta kere mas ku nunka despues di nan, so nos tin kuater aña di tòg un rekuperashon ekonómiko ta loke ku nos a mira. Anto mi ta kere kuater añanan na kaminda ta bai ta bai bira un Bo bo ta bai stabilisá den rekuperashon en teoria nos ta bai mira ta kon e e ball game ta bai play out. Juist. Pero ya, manera bo ta menshoná e parti di penshonario aki e ta mi mi ta kere ku sin duda ta bai bira e ta algu ku nos a nos ta nos a bin ta ignorá pa pa hopi tempu i nos ta spera en todo kaso tambe si ku e ta bai haña e atenshon ki tin mester. Etienne, kere bisa algu tòg? Promé ku nos finalisá. Otro siman nos lo bai mas informashon, pero den seno di RK bos mi ta e misa mes RK bo a tene un par di kos ku mi ta bezig ta investigando e ta zona mane ora mi a tende ku nan mi di no e koki ta intriga Accion, thriller, masha cos mes. Di iglesia of e directiva? Ok. Iglesia. Cu nombramentu di e obispo nobo. Motibo di e nombramentu di obispo nobo tanten. A spanta mi, a spanta mi si cu nan cu a tende. Ni misa ta scapa den tribuna. Wow! Eh, eh. Uwe ta tende demas. Esei sa no, ni misa ta scapa den tribuna. Angelo, Angelo abito Roma, Roma, sa grandi ves. Sí, no? Eh, eh. Never a dull moment. Ah! Michel, take it over. A nombra, a nombra obispo nobo caba? Sí. Toch. No, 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 administrador. Ta tin un carta, toch, Casali? Administrador apostólico tin awor aki. Cu ta e arzobispo di Trinidad. Riba mama manda esei comunicado. Ok, ok. Cu ta na su lugar tanten. E ta rol things tanten. Ok. Anto pa ki tempu nos ta haña nos komo obispo? Ora nan. Habemos papo, habemos obispo. Obispo, habemos papa. No, habemos papa ta na Roma. Si, era un mandante ta sa. Papa local. Si. Habemos mini papa yori. Ok. Oyente, gradiciendo bo. Um, no, na, na mi permiti, señor um, Mulens. Um, no, no, danki, danki, danki pa invitami den boso programa. Mi ta scucha bosan, mi ta un gran fanatico di boso programa. Ma que sa sei. Anto ma bin un, ma drenta un, un par di biaha den e programa, pero en todo caso danki pa e invitacion. Espero que lo mi No, wanta, wanta, wanta. Bo ta cuminsa así con masha hopi bia nos invitamo. Bo ta les, bo ta kòrda? Sí, sí, bon, ya, bo mes sa, tòg pa e edat aki, tòg mi ta bai den bank di skol den ta forma pur forma mes, pasobra nos ta kere ku ora bo ta mihó formá, bo por opiná, bo por yuda tuma sierto desishon na bienestar di nos Bon komunidat. konseho. Bon, ke men mi ta ei bèk. Anytime si bo sa hasi apelashon pa mi lo mi ta ei. Mas si e ku plaser a biminta i un felis dia na bo yentenan tambe i na bosan tur den studio tambe. Yes, wijze woorden. E prome ku bo bai over, nos yama danki na nos koleganan di e entrevista ku ku tambe awe tambe a kumplase i pone nos on. Riba YouTube tambe. Dus asina ku tur hende ku ke skucha despues tambe por bai riba YouTube skucha programa djawe. Yes. Danki. Oyente, i na bo tambe masha masha danki mas ku klaro ku bo a skucha nos obviamente ku bo tabata tei kla bainan for di nuebe ora, aunke nuebe ora ta dokter bo ta kuminsá tende un rato ei. No, pero masha masha kontentu ku nos ta ku nos ta konta ku bo sintonia tur siman di nobo. Anto invitashon kordial mas ku klaro pa bo keda den sintonia di Radio Hoyer Solo di Pueblo. Nos a traha mente ku masha masha kariño pa bo, bo sirbidornan Alison Manuel, Romoldo Alfonso, Etienne Rosario, tras di control di sonido nos tabata tin Angelo Virgini y bo sirbidor Rochelle Martijn y Senia. Feliz djasabra, feliz fin di siman. Chao chao.